Lawangenna mangaribie sibawa ese, aja gaga tapegau laing elo, aja gaga tapegau laing. Kecuali beribadah. Mangaji-ngajiki ga ko bolata, okko masijie mangaji-ngajiki, aja gaga tapegau yolo. Manfaatkan waktu ini sebaik-baiknya. Manfaatkan waktu. Magai, narekko purani matu Isya, ai marejjinni. Iko purani Isya marejjinni. Antara maghrib dengan Isya itu manfaatkan. Koki ke masiji, mangaji-ngajiki, massikkiri-sikkiri, atau koki bolata, massikkiri-sikkiri, mangaji-ngajiki ko bolata, manfaatkan sebaik-baiknya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, siddi werekkada sipato ipangolo ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Werekkada asukkurukeng kalimat alhamdulillah. Inilah kalimat alhamdulillah, mape'ni simata iparengerangiki makkedai kalimat alhamdulillah ini ilagi-lagiangngi, ipancajiwi sikkiri, ipancaji pellodoang setiap melakukan, setelah melakukan sesuatu, siddi pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala tinrota. Sebagai pappenyameng akkedaki alhamdulillah. Iya. Puraki manre, nyameng-nyameng sedding alhamdulillah. Iya. Jadi setiap sudah melakukan sesuatu, puraki pegau jama-jamang, ilagi-lagingero mengucapkan kalimat alhamdulillah. Ya. Selanjutnya salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah yang dimuliakan Allah, engka siddi sipa nilorengngi Puang Allah Ta'ala di bola. Sipa aga ero? Iyanaritu istiqamah. Iya istiqamah iye, iyanaritu sipa engka, narekko engka pakkasiwiang ipegau, itu terus menerus kita lakukan. Pakkasiwiang sempajatta, sempajatta, sikkiritta, amala madecetta, engka sikkiri wiri, ilagi-lagiangngi ero selalu kita lakukan. Iya. Ipancajiwi wiri, iwajikangngi ko aleta. Itu Nabitta engka anu sunnah sebenarnya, tapi napancaji wajib ko Nabitta. Napancaji wajib ko alena. Jaji narekko napancaji wajib ko alena, uppanna-uppanna natettangi, nasuluriwi. Iya, narekko natettangi Nabitta, nasuluri. Contoh, sempajang penninna Nabitta. Narekko tettangi wenninna, nasuluri ko wenni, asar. Sempajang witrinna Nabitta, narekko natettangi wenniwi, nasuluri ko essoi. Magai, napancaji wajib ko alena. Iya. Jadi sesuatu yang sunnah, tapi ipancaji wajib ni ko aleta, isuluri ero. Ya, isuluri. Jadi ada satu saat, iyaro Nabitta pura massempajang loro, atakko engka to polena, engka to polena Nabitta. Sampai asar, lettu asara ero to polewe ro, de pada de. Ya, meteta. Gangkanna massempajang asar Nabitta dengan sahabatnya, sibawa sahabatna. Pura massempajang asara Nabitta, massempajang Nabitta. Jadi pura massempajang asara, massempajang Nabitta. Wah, sikebbi-kebbi sahabat e. Magi ro suro Puang Allah Ta'ala nassempajang. Waseng pura massempajang asara, dena gaga sempajang. Sempajang aga napegau Nabitta ye? Nasaba sahabat sikebbi-kebbi, de nulle perrengngi. Nakkutanai ko Nabitta, "Ya Rasulullah, isu Puang Allah Ta'ala, yaunna sempajangnge tapegau, sempajang aga? Waseng degaga sempajang sunna monrinna asarae. Maena ko massempajaki." Makkedai Nabitta, "Yaunna sempajang upegau ye, passulu lao sulurui sempajang sunna loroku. Puraka massempajang loro, massempajang parellu loro, depa nassempajang sunna Nabitta, nengka to polena." Nengka to polena. Yero to pole wettu lettu asara. Depa nassempajang sunna loro, narapi asara. Gangkanna yunna upegau ye, lao sulurui sempajang sunna loroku. Pura meni asara napegau. Pura meni asara napegau. Jadi ini salah satu bukti bahwa narekko engka pakkasuwiyang sunna tapegau, neka mancaji, tapancaji wajibni ko aleta, bettuanna iro gagero, makalalleni sedding narekko de nipegau, itu bisa diqada. Ya, ikallai. Ikallai taniana wettunna. Isengnge ikalla taniana wettunna. Ya. Sama dengan salat sunnah subuh. Sempajang sunnah subuh tapegau. Makalalleng seddingnge abajangi moto. Abajangi. Pas lettu ko masiji e, kamo tauwe. Depa nassempajang sunnah subuh. Itu bisa diqada. Nah, te makkedai gurutta, narekko meloki qadai sempajang sunnah subuhta, okkopi bolata. Okkopi bolata. Magai narekko ko masiji tapegau, mancaji mega mamparengi matu. Mega matu sikebbi-kebbi. Sempajang aga si napegau anggota ye? Sempajang aga si? Sempajang baru si ye? Seperti itu kalau qada. Yang jelas bahwa sininna pakkasiwiatta ye, ya, salah satu sifat adalah istiqomah. Wettunna Ramalang, rajiki mabbere jama, diupayakan setelah Ramadan ini patterru-terru mabbere jama terus. Iya. Semangat kita untuk berjamaah. Iya. Meleki moto wettunna Ramalang, meleki moto kan, meleki moto. Motoki manre subuh. Ipatterruni ero, meleta moto. Iyaro wettutta biasa Ramalang. Iko sitengana pa motoni, ipatterru-terruni ero. Ipancaji kebiasaan. Tapancaji kebiasaan ero. Bahwa setiap 3.30 bangun. Aga melo pegau? Meloki massempajang tahajud. Meloki massempajang toba. Meloki istighfar. Maka iki pegau. Itu narekko meloki moto mega ladde wedding pegau. Weddingki mangaji. Dan di situlah waktu makanja ladde yo makkasia. Magi matinro tauwe. Maka tinro-tinro kita we. Maka tinro-tinro kita. Jadi salah satu jalan menuju surga yang mudah, iyanae, makkasiwiangngi ri wettu matinrona tau. Ya. Beribadah ketika manusia tidur. Muttamaki suruga, masagena uttamangetta suruga. Masagena. Nasaba engkaro wettunna lettu ku Madinah Nabitta, mappedato Nabitta. Ya, itbi'ut ta'am, panre to malupue. Ya. Agapi sambungkan semua silaturahmi kita. Agapi Makkeda Nabitta, otoki massempajang ri wettunna makkatinro-tinro tauwe. Ya. Tamano tu suruga. Tamano tu suruga, darassalam. Narigo engkana salama. Iya. Jadi, mega laleng uttamangetta suruga. Salah satu jalan ini tadi, meleki moto. Ternyata, ini yang diteliti ini. Orang yang selalu bangun pagi, narekko simata meleki moto, dari segi kesehatan, weh, luar biasa itu. Dari segi kesehatan. Makanja tu narekko bunga motoki, tapabbiasai. Narekko bunga motoki setengana 4 atau tette 4, langsung mandi. Langsung dio. Tuli mapperra di? Ipabbiasa pa? Ipabbiasa pa. Langsung ki mandi. Luar biasa itu. Manfaat mandi sebelum subuh. Makanja ladde. Ternyata diteliti makkukue, itu salah satu menurunkan kolesterol, menyeimbangkan ero anutta, keseimbangan tubutta. Ka purani palettukeng iye. Makkeda itu mi tu napallasa-lasa tauwe narekko de naseimbang. De naseimbang okkoe. De naseimbang gulana magai. Menre gulana. Iko menre gulana te magai. Marennei. Iko menre gulana te marennei. Narekko madodongngi gulana, marenne toi. Jadi, ipa nasehat tauwe narekko seimbangi. Menre kolesterolna tauwe, maccenne pakkitanna. Nonnoi kolesterolna tauwe, monyi pakkitanna. Menre tekananna tauwe, maccenne pakkitanna. Nonnoi tekananna tauwe, marenne toi. Menre pellana tauwe, masemmengngi. Nonno pellana tauwe, mekkei. Jadi sininna ye musti seimbang pa. Seimbang pa. Seimbang pa. Narekko de naseimbang, malasa tauwe. Salah satu penyeimbang ini adalah mandi sebelum subuh. Nah, makanya tu cemmeki. Paling bagus setiap kita mandi, anniaki. Aga niatta? Ya, kan narekko ajunnukangngi tau nia, nia mandi wajib. Ya. Itu si narekko de to najunnukeng, mandi toba ki asenna. Jadi setiap kita mandi, mandi toba ki. Manniaki, wakkatta dio toba, nakanna Puang Allah Ta'ala. Maka itu luar biasa. Luar biasa appala tololong. Iya, luar biasa. Dan dari segi kesehatan, kita juga dapatkan. Dari segi kesehatan. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini luar biasa ini yang selalu bangun pagi-pagi ini. Sebelum subuh, sebelum subuh ada namanya HO3. Udara yang terbersih. Narekko iso iyaro, yolona subuh, narekko iso tama kenna paru-parutta, itu akan membersihkan ini. Napaccingi ro ilalengnge. Makanya sebelum subuh, narekko engka tau sebelum subuh mangisoki, messuki cedde ko bolata, mangisoki. Baru dibuang kembali. Apalagi narekko manneki, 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 kade Puang, tapaccingiwi sininna lasa-lasana watakkaleku. Tapessurengnga sininna lasa-lasana watakkaleku. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah ini salah satu hikmah nelorengi mele moto. Ternyata luar biasa manfaatnya. Manfaat dari segi ibadah, make ga pakkasiwiang dipegau. Ya, massempajang tahajud ki, massempajang toba. Bagi witir, ya depa nassempajang witiri wenninna, kesempatan narekko subui, sebelum masuk subuh, awitiriki. Awitiriki. Ya. Narekko engka tau, weh, liwani tette 4 nappa moto, mega mopa sempajang itu. Narekko liwa tette 4 nappa ki moto, mega mopa sempajang. Narekko mangaji mopi radio e, mangaji mopi depa nasalama, wedding mopi massempajang. Wedding mopi. Salama depa nabang tau e, depa nabang, wedding mopi massempajang. Narekko tamani massalawani, kan 6 menne. 6 menne, 6 menne koro. Depa natu massempajang witiri, abitiriki masija. Ya, abitiriki. Bisa tiga rakaat. Narekko makkedaki malampe-lampe je melo baca, sirakanna. Sirakanna tapi kau magai, depa tu massempajang witiri. Dan witir ini sampai satu rakaat paling rendah. Jadi tamanfaatkangngi. Purani massempajang tahajud, purani massempajang toba, purani massempajang witiri. Masih panjang waktunya, masih istighfar ni okoro. Perbanyak istighfar. Pamegaiwi istighfarta elo addampetta lettu tama subuh. Lettu tama subuh. Inilah waktu-waktu yang kita manfaatkan nih. Tamanfaatkan waktu ini. Tamanfaatkan waktu-waktu ini untuk beribadah. Magi lettukengngi, ye makkekkuewe, nasaba egana na gangguan, marejjinni runtu ero wettu-wettu untuk beribadah. Na de metto diluangkan waktu kita, wae, lesuki matu bolata, ka megana tapegau. Megana tapegau, jokkani jama-jamatta maga. Tudang-tudangi matu ma-HP mi bawang, tassiajama HP. Tattellu jama HP, degaga jama. Ya. Jadi mega tau lebih banyak seperti itu ketimbang beribadah. Makanya manfaatkan nih, sebelum subuh dimanfaatkan waktu. Ya. Nanti ketika sore, sebelum maghrib, manfaatkan waktu di situ. Sebelum maghrib. Pasana batenge sanna kuro. Pura mangaribi, sebelum Isya, maghrib, antara maghrib dengan Isya, manfaatkan waktu itu. Biasa palakukan makkeda, lawangenna mangaribi sibawa Isya, aja gaga tapegoleng lo, aja gaga tapegoleng. Kecuali beribadah. Mangaji-ngajiki ko bolata, okko masiji mangaji-ngajiki, aja gaga tapegoleng yolo. Manfaatkan waktu ini sebaik-baiknya. Manfaatkan waktu. Mage, narekko purani matu Isya, ai marejjinni. Iko purani Isya marejjinni. Antara maghrib dengan Isya itu manfaatkan. Koki ke masiji, mangaji-ngajiki, massikkiri-sikkiri, atau koki bolata, massikkiri-sikkiri, mangaji-ngajiki ko bolata, manfaatkan sebaik-baiknya. Aja gaga tapegolengi antara maghrib dengan Isya. Subuh, manfaatkan ini. Sebelum maghrib, manfaatkan di situ. Magai, yenaro wettu-wettu tapakanjakiwi untuk beribadah. Jamaah dimuliakan Allah, oleh karena itulah istiqamah ini sangat penting ini, terus menerus. Aga pamale'na? Narekko engka tau istiqamah terus menerus seperti ini, simata napaterru ero pakkasiwianna ro, bajena sangadie, narekko engka tau rajin mabbere jama, rajin mangaji wettunna sehat, ri wettunna namalasa, de nakasi nulle pakedo timunna, de nulle pakedo jeno lo masiji, itu dihitung berjamaah, dihitung mengaji itu. Kanjana narekko istiqamah tau e. Jadi tabe, ka biasa manenni tu malasa. Ye, biasa manenni malasa. Biasa ki kasi we deje, deje nulle pakedo jeta. Narekko rajingi massempajang sebelumnya mabbere jama loki masiji, natakko de nulle pakedo jeta, itu dihitung berjamaah itu. Nabilangi Puang Allah Ta'ala simata loki mabbere jama. Rajiki mangaji wettutta sehat. Sisenna kasi malasani de nulle mangajiwi. Dihitung mangaji itu. Magi je nasaba istiqamahki. Terus menerus kita lakukan. Sampai menjelang ajal kita. Ri wettutta macawe mate. Engka napitangi suruga Puang Allah Ta'ala. Dena to mate. Kecuali ne onrong-onrotta ri Puang Allah Ta'ala suruga. Orang yang istiqamah, terus menerus melakukan amal. Jadi tabe idi maneng kani pabbere jamaah. Kawissa maneng iya makkeda jamaah asli. Jamaah aslina Pajar, jamaah asli. Ya, bettuanna jamaah asli. Istiqamah ki, istiqamah terus menerus. Ya, walaupun dena narmalai, tapi terus kita melakukan amal-amal kita, mengajitta, puasa-puasa sunat ini pada bulan Syawal, mari kita lakukan, dan yang lain-lain sumbangan kita, Maghrib subuh, sedekah subuh, tapatterru ero. Ya, ini luar biasa manfaatnya. Luar biasa manfaatnya sedekah subuh ini. Oleh karena itulah, idi maneng ki hadir yang biasa menyumbang subuh, maghrib, de to tu, tena to tu egana annennungenna. Makkeda Nabitta, "Khairul a'mal adwamuha wa in qalla." Sideceng-decenna amala annennungenna, adwamuha annennungenna. Namuni cedde muna. Pakkadang, iya. Cedde tannennungi. 5000, tapi mannennungeng. Itu yang lebih baik daripada mega hanya satu kali. Tapi lebih bagus lagi seandainya mega to, mannennungeng to. Lebih bagus lagi itu. Ya, mega to, mannennungeng to. Artinya, pakkadang ero. Yang namanya beramal, ya, step by step. Ya, namanya beramal itu, namo cedde, tapi mannennungengi itu luar biasa. Apalagi narekko subuhi, nigi-nigi itu massumbang waktu subuh, itu didoakan malaikat. Nigi-nigi itu mappalo, berinfak waktu subuh, itu didoakan malaikat. Engka malaikat khusus mendoakan orang yang menyumbang ketika pagi. Engka malaikat. Engka malaikat dua mello doangi sininna to engka massumbang ri wettu subuh. Luar biasa ini. Apa doanya malaikat? "Allahumma a'ti munfikan khalafa." Eh Puang, werengngi pappasulle, gantikan hartanya ini. Orang yang menyumbang, orang yang memberi, orang yang berinfak ketika subuh-subuh ini. Neddai matesso moto, neddai matesso terbit. Luar biasa ini. Oleh karena itulah kita ini istiqamah untuk selalu kita menyumbang, mappalo, bukan hanya waktu Ramadan, tapi setelah Ramadan ini kita istiqamah terus-menerus untuk melakukan amal-amal. Nasaba itu yasengnge amala, ipabbiasa pa. Ipabbiasa pa najaji. Narekko de napabbiasa tauwe, narekko amala ipabbiasa pa. Dengan kebiasaan itulah, mancaji ni maddibola ni, mancaji karakter ni ko alena, sehingga makalallainni nasedding narekko de napegau'i. Narekko makalallainni tasedding narekko de tapegau'i ibadah yang baik, berarti mabbarakkani itu. Sempajang tena tama loro, pokokna mauseni. Magi tama loro? Karena kebiasaannya salat duhur. Tama assara, weh, makalallainni sedding. Ku mattengngangi majjama. Pokokna makalallainni magi. Bani tauwe. Berarti engka barakka okko sempajatta. Jamaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan kita semua yang hadir pada kesempatan ini dapat istiqamah terus-menerus, sehingga ketika ajal menjemput, Allah memberikan berita gembira kepada kita semua dengan pahala surga, dengan balasan surganya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali kami melaporkan hasil dari sedekah subuh dan maghrib pada hari Senin tanggal 24 April 2023. Sedekah subuh dari laki-laki berjumlah Rp136.000, dari perempuan Rp133.000. Jadi jumlah sedekah subuh yaitu Rp269.000. Kemudian sedekah maghrib dari laki-laki berjumlah Rp68.000, dari perempuan Rp30.000. Jadi jumlah sedekah maghrib yaitu Rp98.000. Jadi total untuk sedekah subuh dan maghrib pada hari Senin tanggal 24 April 2023 yaitu Rp367.000. Rp367.000. Jadi saldo sampai hari Senin tanggal 24 April 2023 yaitu Rp7.111.000. Rp7.111.000. Kemudian selanjutnya kami menyampaikan kembali bahwa siapa tahu ada yang menjadi sponsor Jumat Berkah pada